Hola chicos, hoy voy a estar jugando en Legend Tower Defense con solo Mewing y Microman. ¿A qué oleada creen que yo llegué? Vamos a empezar a poner los Santas TV Man. Listo chicos, ya tengo los 3 Santas TV Man. Ahora vamos a poner el Microwave. Se nos pasaron algunos toys, pero no pasa nada. ¿Creen que poner el Mewing aquí sea buena idea? ¿O mejor aquí? Ya puse el primer Mewing, aquí creen que lo coloque bien. Hice a Large Glazed Toil puré de papa XD. Ya viene el jefe de la oleada 20, ¿creen que con esto logré derrotarlo? GG, lo logré derrotar. Por fin ya tengo todos los Santas TV Man mejorados al máximo. Ya estamos en la oleada 30, eso significa que el jefe ya está por venir. No sé si voy a poder derrotar al jefe con esto. Si GG puede derrotar al jefe. Ya estoy en la oleada 39, la siguiente oleada, ya viene el jefe. ¿O no? El jefe de esta oleada es el Bleach Oil. Jeje lo puede derrotar. ¿O no? Los toilets ya vienen muy fuertes, creo que voy a perder en esta ronda. Qué bueno, no perdí. Ya estoy en la oleada 50, hay que rezar para que no pierda. Qué bueno, si puede derrotar al Giant Smooth Toil. ¿O no? Creo que voy a perder en esta ronda. NO.
Uf, me salve. No, ahí viene el jefe. Creo que ahora sí perdí. Uf, eso estuvo muy cerca. ¿O no son muchos toilets? No, este toilet está llegando muy lejos. Cometí un grave error de no haber quitado más mewing y ponerlos aquí. Ya cuando iba a quitar los mewings y ponerlos aquí, ya era muy tarde. Bueno, pues ya perdí. Lo bueno es que logré llegar algo lejos.